Mienh muoz-doic domh nzoih nongc. Hnangv naaiv camv gorx buo norm ziangh hoc aqv, i norm bienx lengh daaih oc. Yie ziangh ziangh nyanc baac Lung An oc, nyanc baac Lung An. Yie ziux mueiz-fang bun mienh muoz-doic mangc. Naaiv, nor naaiv mba'hnoi ziux zuqc mv nangc camv aqv. Nongc ziex buon zung nor se ziux mv zuqc aqv. Ziux mba'hnoi ziux mv zuqc nor haiz juangv nyei. Mueiz-fang oc. Ih ndorm yietc nziouv zoux taux ziangh i norm ziangh hoc i dingv zung cingx naaiv. Yie gorngv zien norm naaiv yie zoux daaih da'yietv mv jien oc, norm zoux daaih mv benx nor, weic mv maaih, weic naaiv duqv zoux haic, duqv zoux haic yie ziouc huon zoux aqv, zoux daaih hnangv haaix ziouc hnangv haaix. Mangc gaax naaiv zoux daaih naaiv ninh maiv horc naaiv. Ginv daaih naaiv ninh naaiv pien pien naaiv oc. Pien pien. Nor pien camv gau naaiv. Naaiv mv benx zoux nor naaiv, zoux lauh haic. Naaiv huon zoux hnangv. Naaiv ding yaac mv nangc gaengh mborng ziec naaiv. Mangc gaax naaiv. Mborng ziec ninh yaac haih fu norm deix naaiv. Mborng ziec ninh ndiangx mbaaix oc, benv mbaaix nor mv deix. Weic yie longc naaiv benv faix naaiv, nyungc benv naaiv, nyungc benv naaiv ninh se ziec kuaaiv netv yie mangc gaax nor naaiv, nor mbaaix meih naaiv. Nor mbaaix meih naaiv. Mangc gaax naaiv mborng gaax, naaiv mbaaix guangc naaiv mborng gaax naaiv gorngv mbaaix liuz. Mangc gaax nor naaiv, mbaaix nquaqv liuz meih naaiv. Nor naaiv lauh deix mv benx aqv, nor naaiv se hnangv haaix ziouc hnangv haaix loh. Naaiv mv benx, benv mv benx nor, zoux daaih mv yauc nor. Nor naaiv, mangc gaax naaiv, yietc ndaang zoux mv deix naaiv, zoux mv deix, zoux mv diuh naaiv, zoux mv diuh naaiv, mv diuh mingh taux ndau guinh liuz mueiz-fang oc. Yaac daaih zoux mv norm nqaaix naaiv. Mienh muoz, mv deix haiz kuh zoux deix, mv deix benx zoux deix nor, mv deix naaiv mborng baac hnangv. Daaih yie se zien domh mv deix oc. Guinh jienv naaiv mv deix naaiv, mv deix se zien mv benx zoux aqv. Mangc gaax naaiv, zorqv ding mborng jienv ninh yaac mbaaix nor, mbaaix daaih yaac an ka'lengc zorqv nzioux mv deix benx dorn daaih naaiv, cingx daaih an naaiv mborng ding naaiv. Mborng mborng ninh yaac mbaaix yaac an ka'lengc zoux nor aqv zien. Mangc naaiv zoux gau naaiv gu'nyuoz maaih qangx hlo gaax mv benx naaiv. Naaiv se mueiz cuotv daaih se haih fu norm. Mangc gaax orqc naaiv, gauh qangx naaiv, mangc wuov haaix longh naaiv. Naaiv mueiz cuotv daaih se maiv gunv ninh nor, maiv gunv ninh nor. Hnangv haaix ziouc hnangv haaix zoux mv benx. Mv gunv mborng norm ding nor, nor dorngc nor naaiv, mborng gau benv mbaaix mingh naaiv nor naaiv, hnamv mborng norm ding nor naaiv, mborng mborng taux nor benv mbaaix mingh. Mv mborng naaiv hnangv haaix ziouc hnangv haaix, maiv benx nyei ga'naaiv naaiv. Maiv benx nyei ga'naaiv. Ziangh maaih bun mueiz haiz gorngv gau lau, wuov lau biaux cuotv dauh wuov lau, maaih zungh ndiangx baeqc baeqc naaic, ndiangx-dorn naaic. Ndaix yie daaih taux nor, yie yiem nor oc, yie yiem nor, yie souv jienv nor mangc buatc ninh ndaix ga'nor ga'ngaaic, jiex wuov lau, jiex huaav bung mi'aqv loh, jiex huaav bung zorng mi'aqv. Ganh wuov qaqv ndaix naaic se ninh mbuo nyei mueiz, ninh mbuo nyei mueiz biaux nor. Wuov bung mueiz yie mangc maiv camv. Maaih i nzormc, i nzormc mueiz hnangv, maaih i nzormc mueiz, i nzormc oc, i nzormc mueiz nor, maiv camv, i nzormc mueiz hnangv. I nzormc mueiz nor, se gorngv zoux dorngh nor zoux mv duqv lorqc, zoux mv haih, zoux mueiz ninh ganh zoux mv gaux ninh nyanc lorqc. Weic hitv naaiv juangv oc, juangv daaih mueiz zoux mv gaux ninh nyanc, ninh haih daic taux nor. Biaux taux haaix norm dorngx ninh zungv lauh deix ninh, se gorngv ninh yiem duqv nor, lorz duqv maaih dorngh nor ninh mv haih daic, lorz duqv dorngh nyanc ninh yaac haih daic nyei. Dorh norm tongv aengx mingh wuov ndiangx bun, geh deix ndoih dueiv. Maaih mienh buatc gorngv se, naaiv lai yie nziev naaiv mv gaengh lai nyanc fai? Mienh muoz aac, mv nyungc lai naaiv lai-biu oc, lai-biu mbuov naaiv. Hnangv ninh mv gaengh biou norm biou oc, mbuo mv ziangh nyanc ninh, mv haih fu nor nyanc ninh. Se gorngv ninh maaih norm biou nor, mbuo cingx nyanc ninh. Hnangv naaiv ninh mv gaengh biou nor, hnangv mbuo gaeqv ninh deix normh naaiv oc, ninh deix normh naaiv nyanc jienv ninh ngaengc nyei. Hnangv yie mbuo mienh naaiv guoqv mv maaih nyaah nyanc mv dongz nor. Hnangv mbuo mienh houh saeng mienh nor, nyanc naaiv guoqv nyei, nyanc naaiv ngaengc nyei, nyanc duqv dongz, nyanc jienv haaix ndaang oc. Naaiv ndoih duqv naaiv gaeqv gau naaiv, maaih deix mv benx aqv, maaih deix guoqv nyei. Hnangv deix naaiv, naaiv guoqv naaiv, guoqv nyanc jienv mv benx mv kuv nor. Mangc gaax mv deix naaiv, naaiv hnangv nqoi biangh nor fai. Guoqv naaiv mv benx nyanc, nyanc jienv ninh ngaengc nyei. Gaeqv deix hnangv. Ih hnoi deix aengx zuqc deix. Hnoi deix aengx caanv deix jangv. Yie mingh wuov lorz, lorz ga'ndiev gorngv maaih caanv, lorz ga'ndiev maaih caanv. Yie mingh gaeqv gaeqv dangh oc. Haiz wuov lorz mbui, ndoih dueiv, mih dueiv dungv dongz nyei mingh. Mv bei duqv maaih dauh haaix nyungc fai maaih, mv bei duqv nziex maaih nangh fai maaih nauz nor, yie mv gaengh mingh aqv, mv gaengh gaeqv nzuonx aqv. Nzuonx aqv, mv gaeqv aqv. Ga'nziex nangh hnangv yie se mbiorqc haic, mbiorqc haic. Ga'nziex nangh hnangv, yie se ga'nziex nangh. Mienh muoz-doic mangc oc naaiv. Naaiv yie zoux duqv deix naaiv caanv kuaaiv yie zoux daaih buov douz liuz mi'aqv. Naaiv dorh daaih zoux norm nqaaix oc, norm mueiz-faanh nyei nqaaix naaiv, nor deix naaiv. Naaiv yietc mborng ding bieqc naaiv ninh ziouc mbaaix naaiv, mbaaix maaih jauv naaiv. Ziouc mbaaix maaih jauv loh, naaiv mv ziangh, naaiv mv benx nor. Mangc gaax naaiv mbaaix mbaaix naaiv. Naaiv mbuo yietc meiv se ninh ziouc nqoi dangh. Mbuo mborng ziex norm ding mv benx, mv ziangh longc aqv. Buov douz hnangv. Zoux yietc hnoi nor zoux mingh zoux daaih nor zoux zoux mv duqv nor. Nzaaux lai loh naaiv, nzaaux ndoih nor, ndoih dueiv. Nzaaux daaih se cauv nyanc aqv, cauv lungh hmuangx nyanc aqv. Nyanc lungh hmuangx loh mienh muoz, cauv zuoqc mi'aqv. Maaih deix mienh muoz-doic hnangv naaic yie oc. Hnangv yie kungx buatc nyanc jauv-jauv nyanc lai, mv buatc nyanc orv. Orv nor se yie gorngv zien oc, yie mv nangc nyanc orv mienh muoz-doic. Yie maiv nangc nyanc orv, yie kungx nyanc hnangv nor deix hnangv. Hnangv nor deix cingx hoic yie nyei eix, hoic yie nyei nzuih nor. Mienh muoz, nyanc lungh hmuangx loh, yie ganh se nyanc lungh hmuangx aqv. Nyanc ndoih dueiv aqv. Nyanc jauv-jauv. Nyanc mbaauh oc. Nyanc mbiauh hnangv oc. Nzaaux dangh douz se buoz njorngh loh mienh muoz. Mienh muoz-doic, fangx nangh taux nor hnangv oc. Laengz zingh oc. Haaix dauh mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, guangc jienv ziangh hoc daaih mangc taux yie nyei fangx nangh, laengz zingh camv oc.